saya di Trik Cerdas Channel. Hari ini saya mau membagikan tentang pengalaman saya. Ini anak saya lagi sakit, dia lagi batuk. Sekarang mau diuap dulu ya supaya dahaknya keluar, biar napasnya lega. Bukan bu, nih. Ya, caranya seperti ini. Kita masukkan ininya, obatnya ya. Obatnya yang ini aja ya guys. Obatnya ada dua ya. Kalau batuknya parah banget yang ini, tapi kalau yang enggak sih ini aja ya. Kita suntikkan obatnya, kita masukkan obatnya ke dalam sini. Iya. Kita masukkannya sedikit aja guys. 2 cc aja lah ya guys. Soalnya kalau banyak-banyak nggak boleh juga buat anak kecil ya. Tutup lagi. Nah. Nah, ya kita tutup lagi suntikannya. Nah, dah. Nah, ya. Kita uap dia. Yuk sini sayang. Duduk sayang, cantik. Duduk. Duduk pelan-pelan ya nak. Ya ampun nak. Nah, kamu batuk ya sayangnya. Diuap dulu ya. Nanti dulu. Nah, aku dulu satu. Iya ya sayang. Nah ya, kita tunggu selama 10 menit ya. Biar uapnya. Tarik nafas nak. Nah, kita tepok-tepok biar dahaknya keluar ya. Kita siapkan tisu. Lupa saya tadi nyiapin tisu. Dah ya 10 menit ya ceritanya. Nah, udah 10 menit kita matikan. Kita buka. Wah banyak dahaknya nih. Nah, kita tepok-tepokin minyak telon. Ininya kita tepok-tepokin minyak telon. Nah ya, supaya dahaknya keluar. Ya biar. Nah, selesai guys. Habis itu kita tidurin lagi anaknya. Itu bisa meringankan batuk yang susah dahaknya keluar ya. Terima kasih. Sekian dari saya. Sampai jumpa, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah. Hai guys, tadi cuman ulasan cuplikan sedikit aja pengetahuan untuk mengeluarkan dahak pada anak. Kalau nanti ibu-ibu bingung, beli aja alat nebulizer. Caranya seperti itu ya. Tapi anaknya ditidurin di tempat tidur ya bu ya. Itu cuman ilasan main-mainan aja ya. Terus obatnya juga nggak sembarangan juga ya, ada kombipen, pumicot, sama ventolin, tergantung dahaknya tuh kayak gimana. Kalau yang tadi tuh cuman persediaan stoknya aja ya, NaCl sama NaCl 0,9%. Tuh dikasihnya sedikit aja, 2 cc atau 1 cc aja, karena anak kecil nggak boleh banyak-banyak ya. Ya udah segitu aja ya guys, dadah.